Lebih baik dia hidup di penjara daripada kita orang tua yang akan duduk di dalam neraka. Bahwasanya menzahirkan akan kejahatan yang demikian itu barangkali membawai akan dia akan berani akan berbuat kejahatan yang lain, hingga tiada dia hiraukan dengan membukakan kejahatannya, kemudian daripada itu kepada hadapan orang yang banyak. Jadi, awak tapeusalah-peusalah jih meutamah beuhe, karena geukheun han geubi poh namiet. Bèk kapoh, itu dub-dub na keukuatan. Leubeh-leubeh aneuk miet ka lheueh taancam meunoe, taancam meudeh, ka ngieng meunoe, ka ngieng meudeh, tapeugah, awak tét hana trok, dikira geutanyoe hana jeuet. Hai lagèe nyan, lagèe nyan teukeudi nyoe deh, tapeugah nyoe teukeudi pulan kudin nyoe lagèe nyoe. Ladôm aneuk miet nyang ka brat-brat that batai gampôi peugah, paléng gapoh maté deh. Aneuk gapoh meuninggai deh, geupeugah sagai. Ka sayang nyan deh. Nya nyang bahaya. Meunyoe ka iteupeue, ka iteuoh boh nilai keusimpulan geutanyoe, nyan ka gagal program teuh. Nyan berarti meunoe. Ya hai ka ikira ngon mé pit-pit. Ma ai ka ikira ngon jih untuk imeuseuniwara. Kan bahaya. Ha, makanya jangan engkau mengambil tindakan di saat dia sekali berbuat kejahatan, padahal nyan baru salah, kadang terlanjur, pura-pura hana teupeue. Paling-paling tapeugah, "Nyang ka keuh singoh bèk lé, nyan meuti keudi meuyalom, hanjeuet nan." Nan mantong tapeugah. Jadi bèk sigoe salah, tatari keu punyueng, itapoh macam dum ini itu dum. Meunyoe teukeudi bit tapeubuet, aneuk miet meunyoe ka tapoh, ka tathot, nyan jih akan berbuat kesalahan yang lain. Itantang keunoe. Watèe itantang, akhirnya dia berani berbuat kejahatan di depan orang banyak. Hai geutanyoe jameun. Lagèe geutanyoe jameun, teumanyak-manyak teujameun, teupiep-piep rukok komando nyang kadang thok. Kok geutanyoe itam, abéh peureudeh trieng talông. Nyan lheueh tapiléh pintéh rukok, sidroe lom, sidroe teuk, sidroe piep. Ha. Kok? Ha. Ha, hai lông nyoe keuncu jameun. Ha. Jadi engkau hiap bloe ibi tikan, kan tiba ibi tikan. Nyan nyang geuteupeue geucuti di rumoh geupoh teuh. Awak teuh dudong tamah beuhe. Sabab ka biasa ngon poh, ka biasa ngon deuh. Meunyoe teukeudi taneuk naseuhat, hanjeuet ikeue ureueng laén. Paling kureueng, paling kureueng tapeusaksi sidroe. Di rumoh sabe-sabe keuluwarga jih. Ha. Tadeuet lé geutanyoe. Geubela lima. Meunyoe sama-sama deuet nyoe aneuk miet, cok. Ha, geudeuet lima. Tabela lé geutanyoe. Tapi jangan pembelaan yang mendukung untuk dia berbuat kebebasan. Nyang bèk salah lom teuh. Nyang kana geutanyoe, alah, aneuk miet pih bak meunan keudeh singoh ubah garot. Han ubah ngku. Awwalu kutubiat, meukiban biasa meunan mangat geupeugah. Ha. Jadi nyang deuet-deuet, nyang bi naseuhat, naseuhat, nyang cok tindakan, tindakan, nyang peurunoe, peurunoe. Ha. Jadi harus na settingan. Pelajaran dia dapat, teguran nyan beudiingat, kesalahan bèk lé diulang. Cara na bak geutanyoe. Ha, sabab meunyoe reuloh aneuk ngku nyan ka abéh. Ha, jadi na geutuléh dalam catatan-catatan ureueng awai, "Engkau hari ini tidak sempat mengajari anakmu, kalau seandainya terjadi di atas keluargamu, keluarga kita, kita tidak sempat mengajari anak kita di saat usia lahir hingga dengan usia 14 tahun ataupun 15 tahun, akil baliglah." Dari masa tika tanyoe hana tareumpok didik, dari masa tika hana tareumpok peurunoe sapeue, masa usia jih nyan usia balita, hana tareumpok perdengarkan kalimat-kalimat yang baik, tidak diajari dengan pelajaran agama, dengan alasan jih hana maya, ataupun lé geutanyoe sibuk, tacok aneuk lé geutanyoe tajak jok bak ureueng laén, takeubah aneuk miet geutanyoe bak ureueng nyang tatitip, tagaji ureueng. Dengan alasan geutanyoe sibuk tamita nafakah, mak mita nafakah, yah mita nafakah. Geutanyoe teungoh takumpul harta. Tujuan geutanyoe memang baik untuk pendidikan jih. Ukeue pendidikan jih mahal, péng le peureulée. Meutamita teuh péng. Meureumpok memang péng. Kalau seandainya selama dalam masa 15 tahun engkau mengumpulkan harta dan engkau mendapatkan harta itu banyak, miliaran contohnya. Tetapi di saat usia 15 tahun, kita tahu dia sudah rusak, dia sudah dalam keadaan tidak bisa diarahkan kepada kebajikan. Uang miliaran tak akan pernah mencukupi untuk kita kembalikan dia kepada kebaikan. Ya kan? Ka reuloh. Lam masa jih lah SMP ka imeungon luar biasa. Ka tabi keubeubasan karena geutanyoe hana i rumoh, watée meurunéng nyan, bék hai tadeungoe meurunéng, ka geutajok peue ilakée. Ilakée nyoe tajok, ilakée jéh tajok, ilakée HP tajok, ilakée Honda tajok, peue ilakée tajok. Sabai tanyoe pih hana i rumoh, oh watée meungadu karena terlalu sayang keu aneuk. Hana yum péng bak geutanyoe masa jih nyan beuaman. Rupanya dia itu tidak terbimbing pada kebaikan. Makin rayeuk jih, makin jiôh pergaulan, makin jiôh pergaulan, makin reuloh sasaran geutanyoe. Bak umu 15 thon, tateupeue sigoe jih ka reuloh. Nyang inong ka reuloh, maksud, nyang agam ka reuloh. Taneuk mulai bak umu 15 thon, hana mungken lé, karena jih nyoe ka rayeuk. Sukar. Tacok péng 20 miliar tajak peuubat jih nyang ka jawai. Han puléh, teukeudi meunyoe puléh hana sempurna. Hana yum péng. Aneuk reuloh, péng nyang tapat-tapat habéh. Hana yum lé péng. Ujong-ujong jih nyang rugoe soe, jih rugoe, tanyoe rugoe, meunyoe reuloh jih reuloh tanyoe. Nyan reuloh kan di donya tok, dunia akhirat kita mesti bertanggung jawab karena telah menyia-nyiakan amanah. Maka oleh karenanya, geutanyoe patut berterima kasih. Bék na kejadian bak geutanyoe. Kalau seandainya aneuk geutanyoe salah nyan, uroe nyoe andai kata kita kembali kepada zaman awai pakon. Putra nyang rugoe, putra nyang kureueng, meunyoe memang jameun yah tanyoe geukheun bak ureuëng rayeuk-rayeuk nyang na leubeh rayeuk bak geutanyoe watée manyak-manyak teuh beureuji. Meunyoe ka reumpok aneuk lôn jipeubuet salah, ka reumpok aneuk lôn jimeu'en cabang, ka reumpok aneuk lôn jipiep rukok, ka poh. Meunyoe ilawan ka ikat, ka cok jih ka peugah bak lôn, ipoh memang geutanyoe, ipoh. Ka hana meuninggai teuh. Pakon geutanyoe uroe nyoe meulupakan didikan orang tua tanyoe jameun? Di saat geutanyoe tajak jok aneuk bak saboh teumpat peundidikan, pakon geutanyoe han tapulang peunoh? Hana teungku geujak siksa meunyoe teukeudi penyiksaan nyan nyang kon untuk peundidikan, untuk geuarahkan akhlak jih keupada nyang leubeh gét. Uroe nyoe meuribeuet awak teubacut bak tateurimong ureuëng, tapi han tateurimong nyan amanah. Oleh karena nyan inoe bak geutanyoe di Rohul Mudi tamusyawarah aneuk miet nyang ka na inoe santri geutanyoe. Jeuet neujok keunoe, kamoe teurimong deungon lapang dada, pat nyang mungken beukamoe bantu, kamoe bantu, tapi sigohlom neudaftar, neuteken surat ilée. Nyoe ubé raya beureusuan. Ka lheueh tapeuleumah peuraturan, andai kata dipeugét peurlawanan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, ujong jih aneuk droen meuurusan deungon polsek jeuet. Meuhana sép ngon polsek akan kukirém bak Polres jeuet. Geuteken jeuet, tateurimong. Oh, han jeuet, meuh laén. Pakon tapeugah lagée meunan? Ilôn teutap pada prinsip droe lôn. Pada prinsip nyang teungoh na nyang ka teutanom, nyang ka geudoktrin, lebih baik dia hidup di penjara daripada kita orang tua yang akan duduk di dalam neraka. Gét aneuk iduek lam peunjara sibuleuen dua buleuen, tapi jih ubah untuk jipeubuet keubaikan, daripada geutanyoe peuteubiet jih dari luwa peunjara, tapeuteubiet jih dalam keubebasan, ujong-ujong uroe kiamat tanyoe jeuet keu asap nuraka. Hana peureulée. Putra teuma ka hayeu dah jih. Takeubah aneuk, tapeutheun beuseulamat, han jeuet teutok, han jeuet deurôh bulée. Putra laba teuh. Teukeudi meunyoe maté tanyoe ka maté disit. Bahkan jih nyan ureuëng pabeh péng tanyoe. Kan hana aneuk jak hareukat, jak bi moh tanyoe meukilo-kilo. Ata geutanyoe jih pabeh. Kenapa kita tak sadar? Makanya geutanyoe nyang taék beuet nyoe langsong tadeungoe arahan. Nyang hana ka keurugoe tacok keusimpulan, dan bèk tadeungoe. Nyang na meutamah dosa teukeudeh. Óh watée han tabeudôh. Mandum tanyoe na aneuk, mandum tanyoe na keuluwarga. Cok aneuk dan keuluwarga geutanyoe. Geutanyoe tawoe ju bak ceurita jameun ju lom. Dan ceurita jameun ceurita droe teuh. Kita tidak mampu mendidik anak seorang diri, hana mampu tajaga keuluwarga tanyoe sidroe, maka percayalah aneuk geutanyoe meunyoe ka iteubiet u luwa rumoh, dia itu dijaga oleh orang lain yang kita percaya. Keunan ngon-ngon geutanyoe. Kan na ureuëng-ureuëng nyang rakan deungon geutanyoe. Tapeuturi aneuëk geutanyoe, "Nyoe aneuëk lôn, meunyoe ipeubuet ikon lagée nyang lôn peurunoe, neucok tindakan." Ureuëng uroe nyoe hai jeuet beukon, meuurusan ngon huköm. Hana ka talapor, ipeujak lah huköm. Dan nyan bak geutanyoe ini karena di awak ureuëng nyoe sering geumeuduek-duek ngon geutanyoe, sering tapeugah-peugah. Ha, sering geudeungoe-deungoe. Ha, meunan cit daerah laén nyang memang na komunikasi, na peugét hubungan baik antara masyarakat, ha, ataupun antara pihak pendidik dengan pihak keamanan, dibiarkan. Artinya dinasehati. Tetapi di saat ka trok bak ranah huköm, nyoe huköm. Hana payah trok polisi, bahkan jameun peugah hana soe lapor-lapor. Polisi ka jameun kana. Dan polisi jameun pih hai teuh. Bahkan idenda aneuk miet. Ma uroe nyoe pakon meunoe, karena aturan lagée nyoe. Secara pribadi teuh tajak teuh meureumpok. Tajak tameureumpok tapeugah. Meunyoe memang ka tapeugah, tapeugah surat-surat pakon teuma, tateken materai pakon teuma, demi keselamatan droe geutanyoe, seulamat aneuk geutanyoe. Meunoe jih mantong, kesimpulan jih, baru seulamat, beuramé ureuëng jaga.